Komisaun Funsaun Públika sei halo estudu molok foti desizaun atu halo redusaun ba númeru funsionáriu Estadu. Daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika seidauk define loloos forsa traballu funsionáriu Estadu iha Timor-Leste, no seidauk iha padraun ida atu define númeru funsionáriu públiku iha kada instituisaun. Hodi nune'e tuir Prezidente Komisaun Funsaun Públika, sira halo hela aprosimasaun ho autoridade relevante sira, hodi tau ideia hamutuk atu analiza ba forsa traballu administrasaun públika iha Timor-Leste. No husi analiza ne'e, bele define atu koloka funsionáriu sira tuir nesesidade servisu. Ita tenke deside ona kona-ba tamañu, size, ou ema dehan katak nia totál funsionáriu públiku loloos ne'e hira. Ita tenke deside ida-ne'e. Maibé, segundu, se wainhira ita deside númeru ida-ne'e, entaun, ezemplu ki'ikoan ida, se ita dehan katak ita agora iha 66 mil. Se ita deside katak dehan 50, entaun 10 mil ba ne'ebé? Se ita deside katak dehan 40, entaun 20 mil ba ne'ebé? Grasas a Deus, se ita estudu ne'e dehan katak nesesidade ne'e 60 mil, ne'e katak ne'e di'ak. Entaun, agora daudaun ne'e, prioridade da Komisaun Funsaun Públika iha tinan ida-ne'e, maka atu halo analiza ida kona-ba forsa de traballu administrasaun públika Timor-Leste. I ne'e dala ida tan atu dehan katak ita seidauk ko'alia kona-ba redús, no ita seidauk ko'alia kona-ba aumenta. Saida mak ami halo agora, maka ita hela etapa analiza tamañu forsa de traballu, no husi ne'e ba oin mak ita foin bele haree, deside, no ita hakarak rona mós liuliu Sua Exelénsia Señór Prezidente, ne'ebé mak iha ideias balu, ne'ebé mak ha'u la partilla iha ne'e, tanba ne'e ideia Sua Exelénsia Señór Prezidente nian, no Sua Exelénsia Prezidente rasik dehan katak depois de ko'alia ho Señór Primeiru-Ministru, maka ita foin bele partilla ba malu. Antes atu hahú análize ida-ne'e, Komisaun Funsaun Públika mós husu ideia husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste Jorge Manuel de Araújo Serrano, no mós parseiru sira seluk. Iha semana hira liubá, kuandu ami bá hasoru Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ami aprezenta mós situasaun ida-ne'e. I Sua Exelénsia Señór Prezidente mós tenta, hosi nia esforsu rasik, nia preokupasaun rasik, nia buka atu buka took hanoin, tenta mós ideias balu, nia hakarak partilla mós ideias sira-ne'e ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Kuandu hasoru mós ho ekipa liuhosi prezidente no vogál sira, husi Kámara Komérsiu, doutór Jorge Serrano. I ami aprezenta mós dehan katak husi parte Kámara Komérsiu mós tenke haree ona oinsá mak bele rezolve forsa traballu Timor-Leste. I tanba ne'e mak mosu diskusaun balu, ita sei iha hela mós, iha hela diskusaun. Katak iha hela be partilla informasaun ruma, oinsá mak ba oin ita sei bele rezolve. No agora daudaun ita servisu hamutuk ho PROSIVU, ho DFAT, Governu Austrália, loron rua liubá ita foin enkontru mós iha steering committee. I sira sei ajuda para ita hahú ona halo analiza ba forsa de traballu Timor-Leste nian. Partilla mós ho sosiedade sivíl sira. Mai ita hamutuk para atu bele haree likus oinsá maka ita bele rezolve forsa de traballu. Tanba, enfin, ita atu dehan katak governu labele foti hotu kedas, maibé tenke fó ona ideia sira-ne'e ba hotu-hotu. Entaun, husi ne'e maka ita sei haree took númeru ba Timor-Leste, ita-nia projesaun ba forsa traballu ne'e hira. Ne'e konseitu ne'ebé mak ita iha. Husi ida-ne'e maka ita dehan katak se númeru maka define hanesan ne'e, entaun sira seluk ita halo nu'usá? Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika daudaun ne'e, númeru funsionáriu permanente no ajente administrasaun públiku hamutuk 40.000, kazuais 20.000. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.